ngasi phongkiba tungan manipuri si phongsingdigi amasung thokiba thogdo wathoksingdigi maruibi ipausing memna thamjigi ahanbada Jackey Police Remand louthakhre Ponzi scheme salaibaga mari lainana Enforcement Directorate in Kolkata dagi fortkiba lamjing group of company ki managing director Sansam Jackey Imphal Police na lokolakpa case amaga mari lainana CJM Imphal PS ki court ki ayaba amaga loinana ngarang re-arrest tawkraba matung si makatana court asimaktada puthokuna makataba investigation ki damak numit tarani police custody remand louthakhre adi makasa tharakpo ina to papom na lengak salai ba haibasi elected person khoi ki thawni governor gi mathok tongali bagawantaman Punjab ta leba government school sing gi oina laidiba principal sing foreign trip setpegi selection tawbaga mari leina Punjab ki governor Banwarilal Purohina Punjab government wang hanglakhraba matung madugi pakhum piradunu chief minister bagawantaman na phungdokhibata lengak salai ba haibasi miyamna thagalagliba mihut aikhoi ki thawni masida governor na kuthingjin phamthokte governor gi mathau tongal hekre hiramasiga mari lainana chief minister bagawantaman na makhata na phungdokhibada Punjab laingak na khangalaba government school kuntraga taruki principal sing Singapore pangthokpa training seminar amada saruk yanabagi dama khanki masi khanbagi matang governor na state government da wang hanglakliba sigi pakum laingak na pibagi mathau tadi lainga asina topom thokku mathau sing pangthokpa governor na ayet papiro dabani democracy satpa leba amada elected person amaga appoint tawba miwe amaga elected person na sawi habisi governor na kawri dabani hari Mana makhata na phungdokhibada Punjab government logi wangmura thabak torakpa matamda governor na khuthingjalaklabadi madu mahaki mathawni adubu logi matungina laingak na thabak tawbada ayet papi na bohonarak paibisi mahaki mathawnati Punjab ta haujik laidiba AAP gi lenga asu Punjab ta laidiba miye crore ahum na ayaba piraga laidiba lenga ni center na makoi gi apamba miye ama appoint torakpa nati maram aduna state government ki thabak thoramda maram zadana ayet papi ruidabni hari Amaramda center da laidiba BJP na lusingba lenga asibu hulladuna makna makhata na phungdokhibada AAP gi lusingba kya gi mathata center da laidiba BJP na lusingba lenga asina yumpham yaudaba moral kya siduna investigating agency singbu khulai oina sizinari adubu AAP na aranba tawrudabana maram oiraga ngasi phawba party asigi lusingbu singi matangda aranbu wapam amata center da laidiba lenga asina puthokpa ngamdabani haidena su pawsna makhata na phungdorakli Amaromdana BBC amasum Congress Party leba asidagi satpikro BJP British Broadcasting Corporation BBC na leba mingsa thina ba thabakya tawri mari Congress Party na su laidiba leba asibu miyamda lana ohana bonari maram aduna leba asigi khandaba BBC amasum Congress Party leba as thadoktura satkro haina BJP na phungdokhibaga loinana leba asida aranba tawnaba honarapu khudima mayok gyanaba BJP na matam pomada semsadun lei hari Mumbai amasum Delhi da leba BBC gi officing da income tax officials na rate sa takhibagi thawong adubu Congress akan mamona yaning da phungdokraba matung wafam asi BJP na phungdorkhibani hiramasiga mari lainana BJP ki national spokesperson Gaurav Bhatia na phungdokhibada government agency singna makhoi gi tawpham thokpa mathok sing tawbuda ekhoina ayet papinaba honaroidabani income tax official singna BBC gi office da rate sa takhiba du makhoi gi mathawni masida congress na lana miyam ohona na ohona ribasi laibak thibani amaromda BBC khwaidi gi hena senja thumja da sena organization amani haibisi malem gi miyam ni hena khangnaraba wafam amani matang asida congress na ningsinggadabadi lebasi gi hani gi prime minister Indira Gandhi na su BBC bu athingba thamlam khibani Congress ki matamda BBC ban tawbada wafam amata phongdokna khide aduga BJP na lusingba lenga si BBC ban tawbada di Congress na yaningdabi wafam sing phongdokli masina takbadi Congress leba asiki khandaba masagi ta khanba party amani haibani miyam gi khandaba party isina leba asida power pailaklabadi chakhot maning soidana hangani khangbadigi leba asigi miyam na BJP ta power sinarakhibani miyam gi apama matung ina BJP na su thabak tawri hansu makhatari Makasa tharakpoi na ten bapaw mana Pumtharaba Worker migi hakchang thengnare Thijinba houkhre Arunachal Pradesh ki Papumpare district Assam ki Lakhimpur district ki Sinmi amagi Pumthaba horaklaba hakchang ama thengnaba ngamkhibaga loina thawdo asigi matangna state animaki police na case sing lokhotan Thijinba gi thabak sataba houkhre ri police ki report matungina Pumtharaba hakchang oina thengna khraba mi asigi maming Dilip Sutia kawi Papumpare district ki upper Balizanda da liba pare turil gi torban nupa si hakchang si thengna rakhibani mamang thagi taraga nipan ama upper Balizanda thabak suna bagi damak sakhibani
amasum Zayanta Sutia kauba miyo emana mak bu thabak sunabagidamak puduna sakhibani madugi matung tha adumaki kungani thuidu mak mayumda satlokhi haina mamanabisinga hairamlaga satkraba matung thiu phangdana lakhibani hairene su pausna phungdorakli Makasa tharak poina to papamna Australia na politician singi office singdagi China na saba security camera sing lakthoklagani China na saba security camera sing ado politician singi office singdagi lakthoklagani haina ngasi Australians officials na phungdokre security ki nungang singi maramdagi leba sigi defense minister na maki department na makhogi building singdagi camera sing ado lakthoklagani haina lakthokhibagi numit khrani gi tungda wapma si phungdorakhibani haukiba sayol phungdorakhiba Masingi matungina Department of Australians Government Buildings ani ga yankai henbada yamdrabada China na saba security camera samapanga taragomdoi thami makhoi gi facility sing mapung fana secure oina thamlabani hairaduna maki department gi buildings sing gi manungda sijinaba camera punama asi lauthoklagani haina defense minister research amarles naukiba sayolda ABC national broadcaster durai Australians politicians sing na sijinaba office sing gi manungda ihenba oina Closed circuit television system humfuga manga lei haina leba pokonumita Department of Science ki officials singai CCTV camera sing adu internet samjina di amasum section ba ama oina laukthokpani haina department adu naiki maroiba mafam sing da China na saba camera sing government department sing da thamba toknaba khongthang sing lakhotkraba United States amasum Britain da su asiguma thabak sing lakhotkhre leba ani aduna Chinese company sing adu makoy camera sing lawa intelligence adu namduna Beijing gi security service sing da khangan khibi gai haibi akiba phungdokhi camera sing adu Chinese government na namthabi campaign amada tengbang haibi damak United States ta blacklist tawkraba hikvision amasum the Hua company sing na sabani company ani aduna saba surveillance equipment aduna national security the yaningai oidaba khudong thiba mathugali hairaduna United States na hawkiba sahi gi November da company sing aduna saba equipment adugi import sing athingba thamki adubu hikvision na national security da akiba mo oina company adubu Haijin mani mayek sing na minamba amani hake Beijing Australia na Chinese enterprise sing namthana ba masuma sigi mayok ta makoy gi sakti lana sizinabagi maral sikhi Chinese enterprise singi maushagi operation sing adugi dama apawa asumba masum misang mikhai naidaba environment ama Australia na pigani haina aikoina asa tawi haina China gi foreign minister gi wangloi mauning na haiken su paus na makatarakli Tentang na to papong tang ngamyam na thamjaram ge malem gi khwaiti gi saw aviation deal the Air India na aircraft ani gi yankai lairagani history da malem gi khwaiti gi saw aviation deal the Tata group na Airbus gi aircraft ani gi yankai lairagani deal asida Air India gi damak A350 wide body long range aircraft ni fu amasum narrow body 210 yauri Air India gi revival mating pangna ba Airbus ki damak masi historic oiba mikup amani haina Prime Minister Narendra Modi Ratan Tata French President Emmanuel Macron amasum atay lusing basinga taunaba video conference amada Airbus chief executive Guilom Pauri na haikhen su paus na makatari adu hausi ko ina di miam paus matanga sa lusin jarage amasum miam puna no babdet ngamina sa su channel su gi maike di miang ifan mathamjari